Hello! Käes on lõpuks ometi see hetk, mille me kuulutame välja need inimesed, kes võitsid need asjad, mis me eelmises videos välja kuulutasime. Meil on pisut üleliigsed kraami, mis kõik lihtsalt karjuvad uute omanike järele. Klapid, kaks mängu Ruineri, kaks mängu Hellblade'i. Nii! Alustame Hellblade'ist. YouTube'i kasutajad Zarku ja Makaroni Jumal, also väga hea nimi. Te võitsite Hellblade'i, Karl-Erik Lepik ning Tanato, palju õnne, teile läheb Ruiner ning see kõige magusam auhind, ehk siis need ägedad klapid. YouTube'i kasutaja Odix, sina oled see, kes saab need kõrva panna ja nendest ükskõik mida kuulata, muusikat, mänguhelisid või kasvõi vaikust. Lihtsalt, et keegi möliseb kõrval, paned kõrvedesse, ei kuule. Palju õnne! Kas me võtame võitjatega ühendus ka või? Me võtame võitjatega ühendus ka.